lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmè nv̀mchv̀ng ma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà dv̀ngku dvng nvng cøng we lvngcha nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni táshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 5 tut 21 ciq kèní 34 ciq vdòng taq kèní íe. Yesu nø yàpà svng kùngshí taq vrá vléshì ráì nø tìnúng shvnvng nìni v́l dvng wa ke vsvng luksuk nø ang yv́ng svng kø̀m ráì. Wekvt Yeru wa tǿò we jurøt chø̀m upshú tiq pè dì ráì nø ang hí shvnvng kúnggøpshì sórí ang svng mvdøng mvdaq røtnò nø ngàcè mè nø shaqdvtlv́m dv́nshìe. Ang zǿm lòng nø zúnshì lúnlv́m dvpvt nà èdì rà nø ang mvdv̀m wur èhvpshì rá wàng røtshønge a lò we. Wervt Yesu nø ang mèpvng dìá mì vsvng luksuk rìí gø Yesu mèpvng cà nò nø ang svng shvgō rvtna 12 nǿng døp shvwi vyø̄ nø zà we svmaré tiqmè gø vbāe. Ang nø v́lāò dv́ngte shvngbe behøq zì svra mvme gǿí zì wáò nìgø mvbān dvshàshà zàe. Yesu mòng angí tá bǿà nø vsvng luksuk dvhøqhøq shvløtshì ráì weí mèpvng lap kèní Yesu belaq svng shupmòe. Kadø íe wani ang nø ngàí ang belaq svng wà shup lú nò nøng gø bv̀n longe wa dvdà mòe. Welvng íni ang shvwi vyø̄ lòng nø vtangá mì nø ang góng taq zà lòng gø zǿmá mì we dúmshì bǿì. Yesu nø ang góng kèní júrnv̀nggùn búngá mì we svng chv̀ng dúmshì bǿì nø vsvng luksuk dvhøqhøq wálpòshì sórí ngà belaq svng kagǿí èshupmè wae. Wekvt coqcv́nrìí ang svng vsvng luksukí nà svng shègùr we nàí gø èsháò ke kagǿí èshup we nø kadøwa lvsháì ni a lò we. Inìgø Yesuí nø ang svng shup bǿà gǿ svng yv̀nglv́m dvpvt gùrgùr svng dvjaqòe. Svmaré wemè nø ang góng taq baná mì we svng sháshì bǿì rvt svre vdv̀n sórí di ráì nø ang mv́rdv̀ng kúngkøpshì sórí kadø íá mì we shvngbe dvtāòe. Yesuí ang svng ngàcè mèá nà kv́mnøtí nà svng dèbv̀n bøì pv̀mvrà èlò nà cøtnà lòng laq zúmv̀m a lòe. Tá bǿshà we mòngkà taq té vtvng we kv̀mnøt ní vkàngpè svng vlúmshì kvt dvshà mvhøtlv́m rì shvngbe svng jùl lú ngìe. 12 nǿng døp shvwi vyø̄ nø zà we svmaré mè nø angò v́lā we gv̀msùng shvngbe í dv́ngte behøq zì wáò nìgø mvbv̀n we svng shá lúnshìe. Yesu mòng angí tá bǿà nø kv́m bǿì kvt ang zà lòng zǿmá mì. Shvwi vyø̄ nø zà we svmaré mè nø angò zà lòng bv̀nlv́m rvt mvme nǿng dvzaqshì yv̀ngì we shá lúnshìe. Ang nø vkàngpè nvng vhømlv́m rvt mvme nǿng dvzaqshì yv̀ngì. Yabv̀n taq nø mìcà kàgvp núng we rvtø̀ vrv̀m kàgvp mok svng ni vrv̀m kv̀mshì lú nìe. Nà nvng ngà nø ya svmaré mèdø kv́mnøt vl ì kvt nø Gvrayò ngùr dvgùng ni vrv̀m rvtø̀ vrv̀m yv́ng lún daq we íe. Vdè nvng vtoq tep ì we tiqdv́ng vsvng kaq Gvray mòngkà dvshvng dvzaqshàí wvng nø nònggùn zì mvyǿnge. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Rvgaq tø̀mò dvjà laq yarì lv̀ngdø̀m angni svng dvtú mvnshì. Mòngdv̀ng dvhø̀ svng pv̀n dvhø̀ vzø̀nglv́m wawa dèní mvnshì. Nvng dø zvm tuq ràì. Kàó Yesu ó dvbù shvngkà svng vyvp vpo dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ó dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì. Pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m dvsvng shvdøng mòngkà vdóng. Kv́ngpè vzòng lv́m nø màshvng nø mèvwáshì nì. Rvgaq laqyà, rvgaq bv̀nlì, yeah. Shvlē baq nvng vshì ròe là, angní yuràí nà nø nvshà. Kàng Yesu ó dvbù shvngkà svng vyvp vpo dø dvshvngshúrì. Shvngø̀mré nvng kvm vsvng dvhø̀ vshø̀n lúngì íe. Antichrist ó dvzv́rshúrì. Nònggùn kv́ng ráì. Pvlacè nø vnà dø jung wáshàì. Kv́m dvsvng shvdøng mòngkà vdóng. Kv́ngpè vzòng lv́m nø màshvng nø mèvwáshì nì. Rvgaq laqyà, rvgaq bv̀nlì, yeah. Shvlē baq nvng vshì ròe là, angní yuràí nà nø nvshà. Kv́ngpè vzòng lv́m nø màshvng nø mèvwáshì nì. Rvgaq laqyà, rvgaq bv̀nlì, yeah. Shvlē baq nvng vshì ròe là, angní yuràí nà nø nvshà. Artø̀ taq nø døngku dvngnvng cing we shvngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrá gv̀mpùng rvt nøt dvshá mvrà wa we kàgo taq kèní lá nònggùn zí mvyǿnge. Vsvng mvme nø gv̀mpùng màdá í rvt nø nøt dvshà í we yv́ngshìe. Kàshvdúnshì lòng èyà ngò dvgá mv́ng di we chø̀m dvcøp ra we angpv̀npv̀n rì taq wá mvlú nì dvgvp nøt dvshà í we yv́ngshìe. Vdè taq gv̀mpùng màvl nìgø nøt byo dø v̀llv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vsvng tiqmà nø vdè yv́ng gv̀mpùng màvl rà dvgá nøt mvbyo í dø a lì we svng yv́ngshìe. Vdè yv́ng vl lòng cèí byo dø v́l sháshìlv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vdè yv́ng ra we angpv̀npv̀n rì nvng wá rà we vl nìgø nøt cv́m mvdaq wá lú nò zìdvng taqkèní dvzaqshìlv́m wàí. Ngàí la kàshvbóngshì lòng shǿn mvyǿnge. Ngà nø rv̀mnvng tiq gǿ vdánge. Iwe ang nø gv̀mpùng màdá tiqni lashì nø tiqni dvkúmshìe. Iwe ang nø nøt byobyo vl we svng ngàí yv̀ngò dvgá ang svng ngàí nv̀n nøt byobyocè vl we nø pàrvt í ma vlòe. Ang shø̀n we nø vdè yv́ng vl we zìdvng taq nøt shø̀m dvbù we lúnlv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vsvng tiqmaq nø v́l lúnshìlv́m lòng svng wa dvda mì nø vsvng yv́ng kèní vdú lushàì nø vdú lú nì we taqkèní vsvng móng di we nvng dvrè angpv̀npv̀n rì wv̄nshàì we v̄le, vnvm vchvng rìé. Cúnshàì we lvpat taq mvré cā we bv̀nlì gø wàì nø, nøpyopyocè v̄laq lú ni wvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Vdè chø̀m vsvng rì mv-í ni rvmnvng rvmchvng rì svng dèbvng mèlú nò nìgø nøt dvshá mvrà shvla we kàí nònggùn zí laq lú ni. Gv̀mpùng màdáì rvt nøt dvshálv́m lòng mvdv̀m nø v̄lì we zìdvng taq nøtshø̀m dvbù we lúnlv́m lòng nø vchaknge. Nøngmaq vdáì we nvng wàì we bv̀nlì rì yàngì dvgvp we vní pv̀n taq yv́ngshì we nø welòng ní taqkèní nøngmaq nøt dvshàì we v̄le. Welòng svng nøngmaq nøt taq màdvda mì dø v̄lì kvt nø nøt byolv́m wa íe. Gv̀mpùng màdáì wa nø shø̀nlv́m tvlē nø vl we gv̀mpùng laq mí vmyvt vl dø lá shvmø̄nshàì nø dvzaqshìlv́m waí. Gv̀mpùng wa pv̀n nø kadv́ngte vl nìgø vdèí lv́ng mèsháò kvt nø bèvm pv̀n íe. Wervtnø lá gø dvzaqshàì taqsórí mvkongshì gø laqsháì lú nì we taqkèní nøtshø̀m dvbùlv́m lòng gø mvdø̀ng íe. Kadv́ngte èláò nø èlú nò we ínìgø nøtshø̀m dvbù we màvl kvt nø vshø̀ng íe. Wervtnø shvngbe mvdv̀m taq lú nì we zìdvng taqkèní nøtshø̀ mì nø dvzaqshàì wvng nø nònggùn zí we yàyv́ng na ròe. Shvngbe svng pv̀mrà. Akvt nø shvra Davidí dvshvngòe. Lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng RVA Rvwàng shv̀ngkà tìyø̄ kèní pàmvrà vpǿì we pèmènvm chvngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø vleá mì we nǿngla mònggv̀n taqø vbǿ vmcel téwa lú nò nø køni móngdànrì kaq svng shvlē lú nò we móngdànrì mvme vl yv́ng kèní tiqcé móngdàn svng dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Werì nø tiq taq Mìwà móngdàn íe. Mìwà móngdàní nø tiqnǿng vdùng taq vmcér dànching 208.1 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nòe wae. Vní taq India móngdàn íe. India móngdàní gø tiqnǿng vdùng taq køni móngdànrì kaq vmcér dànching 206.7 wv̀n høq wá lú nò nø shvlē lú nòe. Vshø̀m taq Bangladesh móngdàn íe. Bangladesh móngdàní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcér dànching 58.6 wv̀n høq wá lú nòe. Vbì taq Indonesia móngdàn íe. Indonesia móngdàní gø tiqnǿng vdùng vmcér dànching 54 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Pungwà taq Vietnam móngdàn íe. Vietnam móngdàní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér dànching 43.5 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Vchuq taq nø Thailand móngdàn íe. Thailand móngdàní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér dànching 33.1 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Shvngøt taq nø nøngmaq Myanmar móngdàn íe. Nøngmaq Myanmar móngdàní gø tiqnǿng vdùng vmcér dànching 25.7 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nìe. Vshvt taq Philippine móngdàn íe. Philippine móngdàní gø tiqnǿng vdùng vmcér dànching 20.1 wv̀n høqshaq kaq nòe, wá lú nòe. Dvgø̀ taq Pakistan móngdàn íe. Pakistan móngdàní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér dànching 14.8 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Lv̀ngdø̀m tiqcé taq Cambodia móngdàn íe. Cambodia móngdàní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcér dànching 12.9 wv̀n høqshaq wá lú nò we svng shá lúnshìe. Pǿì we pèmènvm chvngmaq yadang svng dvda mì nø rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvri ngò nø móngdàn kèní tvmù bv̀nlì svng vháng dø wá lú nò padø nøngmaq lvpat dìngku lvpat taqkèní gø Gvrayí zi we rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvring nø vjú vl dø lv́ng laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mìe. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa røt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa røt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcè rì daq kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Ang mòng taq nø ang tø̀ng mvnò. Vsvng ngàí mv́n nø mèpvng wa dvcø̀m dvcì shvngbe rvmàlv́m íe. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa røt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa røt cv̀n nø